Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Jase ase. Wakha laga Ilung Myo bosti maiki khan pra democratic protest kuri kena Deputy Commissioner ke July 12 te memorandum submit kura piche te bi July 16 te Village Council Chairman laga election loishe DC office te aru jamla hoi jaishe complex te. Ilung Myo te Village Council Chairman laga election khilaf bishi protest kuri thaka piche te bi Friday te election loishe aru jamla hoi jaishe DC complex te. Ketia Ilung Myo bosti maiki khan bishi jama kuri kena protest aru election ke boycott kurishe. Tai khan VCC election laga age general election lobole mangi thakishe. Maiki khan tai khan laga bosti nimte justice, democracy aru shanti laga slogan uthai thakishe. Utu homoi July 13 te Wakha laga DC Orenthang Lotha pra order ekta di kena Ilung Myo Village Council Chairman laga election lobole paria rasta khulaishe aru election tu DC Conference Hall pra lobole dishe. Order te kintu koishe, Ilung Myo bosti laga Mrs Lumdemo Yanthang aru ala kumba pra Social Audit Committee pra final audit report aru findings khotom nakura age te VCC election nalobi koi kena appeal kura te office pra utu mamla sai kena faisla kurishe ki village development funds khan misuse kura allegations thaka tu Area Administrative Officer pra law laga hisab te sabole koishe. Utu homoi order pra aru koishe ki VCM aru VCC te elect hua khan laga status bi utu mamla te inquire jai thaka to kinika outcome ulabo utu laga hisab pra jabo koishe.